From the pictures tikutha kuona kuti pamenepa pali nkhani imene tikuyenera kukambirana madzulo ano. Nkhani yake ikhudzana ndi ku stadium ya Kamuzu kumene ndithu ochuluka nda Malawi Saturday limene lapitali amayembekezera kuti kumeneku aonere masewero pakati pa matimu awiri, Karonga United komanso Mighty Wanderers FC. Koma sizinatheke chifukwa chakuti oyimbira mpira sadafike pa ground. Anthu amangodikira kuti chichitike nchiyani kodi. Mpomwe pamadziwika tsopano kuti ayi bungwe lija loyendetsa masewero a mpira mdziko muno la Football Association of Malawi, muona chithunzi tikumaonetsa ndithu bambo haya pamenepa kumaona kuti kodi chikuchitika nchiyani. Nkhani yayikulu ikugwirizana ndi kuti akuti adapereka mawu ku bungwe lija la Sulom kunena kuti ground la Kamuzu silili bwino, sitingayisewererepo mpira malingananso ndi malamulo. Ife tiyenera kulemekeza kuti likonzedwe kaye likhale bwinobwino. Komano mpirawo unapitirira kapena ganizo linapitirira loti pamene pachitike masewero a mpira. Ndiye sitidziwa kuti tigwiritse ntchito chichewa chija chonena kuti lamulo liposa mphamvu mpira sudatheke. Koma anthu adali mu stadium analota alipira, mudziwa kuti malipirira zimenezi basi nkuona kuti tionere masewero a mpira. Anthu adali mchiyembekezo komanso nduna ya za masewero amene wandi bambo Alfred Gangata analinso kumene kwatafikako kale. Ndiye zinali zodabwitsa kuti chikuchitika nchiyani. Ndiye nkhani yafika ponena kuti aliyense tsopano walemba chikalata komanso bungwe la Football Association of Malawi ndilo linayamba kupepesa mtundu wa Malawi kuti inetu ndiyime pano ndikupepesa kunena kuti zimene zachitika ku Kamuzu Stadium sizinachitike bwino, koma mbali yathu ife tidapereka malangizo kuti pamenepo pasachitike ndithu masewero ena aliwonse. Koma poti tsopano zikuoneka kuti zimene anthu akuzikambirana, ifeyo mbali yathu tiyime ndi kupepesa, ndiponso nayo Sulo yalembanso kalata tsiku la lero pepesanso mtundu wa Malawi pa zimene zachitikazi. Ndiye timaganiza kuti chifukwa zimene zadetsa kukhosi amene ali sponsor amene ndithu ndi FDH Bank, timafuna titadziwa chifukwa anaonetsa ndithu mkwiyo kunyanyala kuti ndiso pano zizikhala choncho ife ndisizionekako tsopano tizitaya pena paliponse ngati FDH Bank. Ndiye popeza kuzikambirana nkhanizi sitikudziwa zitha bwanji, koma ino ndine madzulo ano tigwirizane kuti imene ndi nkhani imene yachitika imene mmasamba mchezo akukambirana zimenezi. Ndiye kuti pakamwa pa wina aliyense kakuyendetsa kabaza wacha akukambirana, ndiye timafuna titadziwa kuti kodi ngati FDH Bank ingapitirire ndi ganizo lokhumudwali pamenepa ifeyo ngati Malawi tingati wathira mchenga mu mpunga wa gulu ndi ndani. Nkuona kwanu tilozechana ndani pa nkhani yonseyi kuti mwina sizachitikenso mdziko muno chifukwa zimenezi Amalawi akuzikambirana. Tiyambepo apa kumva maganizo chifukwa tichita mwansanga. Mukayimba phone make sure you've got 1 minute, ikadutsa ndithu about 2 minutes tizidula phone chifukwa tifuna timve maganizo anzika ochuluka pa nkhani imeneyi kuti kodi iniyo nkhaniyi mwayitsatira bwanji, chili chala kuti mufuna mutamuloza munthu, chala chanu chiloza yani kuti mwina tsiku lina chimenecho chisachitikenso mdziko muno kuti tizipitirira mtsogolo. Timatero kuti masewero a mpira ni mbali imodzi ya entertainment komanso imabweretsa chuma mdziko muno magawo osiyanasiyana. Chimenechi timafuna kuti tichikambirane. So apa tiyambepo kumva maganizo anzika kuti kodi nawonso mbali yawo kumene akutsatira motani. Mwasula bwanji pa line apa ndinu yani, timve maganizo anu muti live. Mwasula bwanji? Well, menewo ndithu ngati akumveka mwina ndi pansi kwambiri, komabe ife tikuyesesa kuti mwina tione kuti kodi titolebe ena ogogoda ndi ochuluka. Mwasula bwanji pa line apa? Mutimbira kuti mwasula bwanji? Chabwino. Tipitirirabe kuiwonaona ndime ngati imeneyi kuti kodi chikuchitika nchiyani. Tikuyankha foni iyo koma anthu sakumveka mwina ndi nkhani ya makina athu komanso mwina foni ikhoza kukhala kuti ili ndikavutokera. Koma in case mwangosipeza kumene ndiye kuti tiwani kuti zimene tikuzikambirana madzulo ano kuunikirana komanso kupatsana upangiri komanso ndithu kuti mwina zoterozo zisazachitikenso mdziko muno chifukwa ochuluka ndiwo amene akukambirana
ndipo iwo amene akupepesa ku dziko lino kwa nzika za dziko lino kuti zachitikazi sizolondola. Inuyo ngati mzika zimenezi mwazilandira bwanji? We'll take a short break, kenako tiunikire chifukwa titayitsa mayunitsi anthu ochuluka amene akuyesera apa ndikuyesera kumayankha koma sakumveka. Ndiye kuti bwanji titenge break yayifupi. Ine ndi Moses Magawa madzulo ano ndikugwira ntchito makamaka limodzi ndi mzanga Hobson Kambeta. We'll be right back immediately after this. Mukaona ndithu makalata akuonetsedwawo ndi amene ena mwa amene tikufotokoza pano kuti ayi apepesa komanso alankhulako maganizo awo komanso kulankhula ndithu malinga ndi mmene anaziona pa ground kuti sizinachitike bwino, koma potengera kuti mawa sitifuna zichitikenso. Kodi mwanji tikambirane nkhani imeneyi pamene tikugwira makina athu. Hobson Kambeta, please tikhalenso tikubwera chaposachedwa. Yatheka palaini pali ndani masura bwanji? Palaini to pali akandaya. Abusa akandaya, inuyo ku tank tiyambire pati maganizo anu 1 minute mu program imeneyi. Tiloze chala ndani zitakhala kuti tifuati muloze mkuchala. Ine ndikuona ngati kuti ofuna kuwaloza chala ndi onsewo. Ifotokozeni kama tiwalozera chala onsewo chifukwa anthu ali ngati mmene amakhalira matwins. Okay. Mmene kumakhala matwins woyamba kubadwa ndi wachiwiri wonse amakhalira limodzi. Amasiyana kanthawi kochepa kwambiri. Ndiye tinganene kuti Solomu idalakwisa chifukwa idakakamira, koma idalakwisa bwanji pomwe nduna ya zamasewero Alfred Gangata adali kumeneko kusonyeza kuti amadziwa kuti mpira useweredwa. Asamu akamati awa ndi mwana akulu ndiwo alakwisa. Ndiye kuti anduna onse ndiolakwisa, asamu ndiolakwisaso chifukwa akadakhala kuti awa Solomu alakwisa, Alfred Gangata sakadapezekako chifukwa chikadakhala kuti pamene koko Alfred Gangata aziwa kuti mpira kulibe. Kwandi kuti Alfred Gangata amaziwa kuti mpira uliko nduna ya zamasewera. Ndiye kuti Solomu ndiosalakwisa. Ngati ndikulakwisa asamu onse alakwisa chifukwa kuti tsiku limenelo mageti sakadasegulidwa. Akadayikapo alonda ku stadium uko mageti akhale osasegula. Koma asamu samaziwa kuti matikiti akugulisidwa, anagomerera kuti matikiti agulisidwe. Idali njira ina kuti adera anthu ondalama. Ndi Solomu ine sindikuona kwa alakwisa kulakwisa ngati Solomu alakwisa samuso alakwisa kwambiri saka kuloza chala Solomu akuti samu ayi magetiwo sakadasegulidwa posegulidwa adakomereza. True, iwa samu akanangokomereza kuti pete anthu abwera kale pena anthu anguonera mpira upo wali mbali mukhamuka kwina kukayika kwa alonda achitetezo anthu nduli onse kuti agadire stadium uyo. Apepo onsewo aonesa kulephera ntchito kusalolerana kusagonjerana. Onsewo ndi amakani, onsewo ndi amatama. Apapa onsewo ikaola imodzi mbewa zonse zaola palibe kuwa bwino pamenepo. Agangata ndi amenenso aonesa kuna kuti iye amadziwa kuti mpira uliko. Ndi imene pamene kwa bwana. Athokoza Abusa akandaya kuti mwaperekako maganizo anu ya 23 mkhalidwe kwa bwino. Nziko mukwambiri inu. Nziko amene akuti zonse zaola palibe zokambirana pano. Mwasula bwanji palaini apa? Ndaswera musabanji kulambo Magawa. Ndaswera tabweresa nkhani imene madzulo ano tati ayi amalawa akuyikambirana ndi bwinonso nafe timvenzika kuti adindo athu amapanga ziganizo mwina mawa azichita motani. Chitero ndithu mukuyambira pati nkhani imeneyi dzina lanu kumene mwatiyimbira. Ine ndi Mpia Daisy kuyimbira kusalima kusengabe kuyanja uko. Ndakukumbukirani ndipo munasowa pakatipa. Ndipo tu tinasowa nali kwa basi. Ampia kusengabe titani nayo nkhani iyi kuloza chala tingaloze ndani pakhani. Malawi tudosegesa bwana. Malawi ndosegesa umveka tojisoni. Chifukwa chani mutero cho? Zambia tinaziwa lino tiyamba FG Chilikia. Naziwa kale stadium yaka mu stadium. Ndiya kale si ali ruswai. Mavuto anthu azwa wiki imenenga. Panze naketi kapanga zinthu zika serious. Apa panthu sinaonese seriousness. Apa. Zikuilira kwaku pena pata sima likonda yayi. Onsewa ati mpunga, ati antenga mpunga onsewa. Gwandira so. Aso musama zote za kandiriki. Afa musama zote atumesa na nama tutakadira yaliki. Onsewa tada patikani mbali ya oso aponze zinthu kuti zinthu izi nyasi zisaji kikeso. Amana mujana ni saura bilu janda. Nisa anango to batu kupita mena kujakosa utati mpira. Akuchizo wacho na jenjele mechini kati bawo mu antawuli waoka uhayandi zake akuchiziwa. Chapaya. Ndiya papa tsanalizani Malawi ndoseki sababu ndosa jisoni. Ndiya panga zisatu Malawi makangata nfuna tungo zizimuka.
mpira suna yambiriro kumalawi mene matisia supa yatene musopa lijaja awamina mamba mahando maza mutali kanebe pama minidwa ndipo ma 6 years analipo wahayama yantu ayaye spika foto tuzo zakuzaku katika resa ya bunobwino rwadira atwa ali tango kutaka ali wamwino koma ndoto ndo wapisa akonze kuti zinthu zizachitikeso azikonza zikasiya panchito wamina nsamena alembera kuti nalemba kuti akhali bani bajazikonza zinthu atabeka kada kuzizimuka iya chawe tujibambo wanga makamu ndathokoza bambo Mpia all the way from Salima kusengabe mukhale usiku wapambana tamva maganizo anu talemekeza inetu ndakuja tena kwa basi so nanso chiriya buli wamene ndathokoza kwambiri ziko somwe timachita mdziko muno amaona nawo ndi anthu akuita adzazionenso zimenezi wala kwa ndani pankhani pa live pali anu maswera bwanji maswera bwanji kuchita makamu ndaswera madera kasunguko muyambira pati 2 minutes yanu yayamba tiloze chala ndani pankhani imeneyi ngono kuti tozichala kwambiri afamu chifukwa chani afamu afamu namene analisema lifali kuti asafike nthawi yabwino pa ground okay kukamba chilungamo zimene zinachitika zinthu tochitisa manyazi kopsa okay tinoonapo nyezi kayango vitayo posa chodapa police namyani Wanderers pompaja kuti Wanderers yenye police 1-0 chikolo chake chinapera pompaja kuti masiku omwewo awa moti siku limodzi angakanyika kupenyesapo masewero but still siku nthawi yake usolusi ya mtiri ayi anthu amene nthawi amene amapita kumene kuja anali atakuza kale mumuti muja ina anatapanga kale toilet kumuti kuja siku ti onse amene apita mmenenja kwa akanafuna ku toilet ayi so onse amene akanafuna kupasa ayi zimene zija zimene zimachitika zija zabweresabe chithunzithunzi china chake kumpirako ichifake mpira wathu malayi kuno kusuna pita pasogolo ndi kukamba chilungamo ziko mathumuno mulibe mu zampira si zampira ayi chifukwa yani chinyengo chimachoko komweko kulikuluko kuya kuchinjoka kulikuluko fale unasisoni pajapa china chake chinachitika sitengaloza kuti muna mwakipanana wapo ndale mwina ndale akuzwana oka ena ukamba zoti achifari makakana ya bulu muna wafunga makakana kale ufira zokamba za anthu inde koma kompira tendi samasankhane mitundu tendi samanisanje zibani kapena zipembezo ajani masewero chomvesa chisoni kuti anthu analowa kumene kuja analipira ndalama munthu osaonera ku masewero ndikutulukako kodi akana zoti masewero aja amenyedweso anthu aja tikalipiranso kapena amke kakhala mweja ndiso anthu awuzoti mpira sunamenyedwe mazolo ake unazatuka chibaluwa ayi masewero apakati pa Wanderers ndi Kalonga apakuda ndalama kuti nokuti ndipo matimu atenga 3.2 yakuti famu yatenga 1.2 yakuti kuti asuma atenga 1.2 yakuti afamu atenga 600 yakuti yajani ndalama kufuna kubera Malawi kapena yani mova kupanda kuti stadium ili MDC ndi jariwiona lije bana kungomera kuzichire ndeno zinthu zimamveka ndithu zimamveka chotengera anthu chokasegula mageti ndi yani kuti anthu apereke ndalama zawo kena kuti ndalama zija anthu nikukhangire mlango alanda masolo osaseweredwa nthawi zina zake mikwiyo ya anthu mumachita mumayivuta dala pano pa zinthu nzikomwe zikuti vuta kale nkale anthu ena anachoka kutali kufira kudula kuthira mafuta kupita umene ujako sakaonera mpira anthu achataka agende kapena atataphwanya anthu achandolakwa kodi ndetha zina zingati ziko tateni zinthu zina zikhandale kaja sinafike kumeneko ngati kufamu azodwa ndi chisankho 2027 sinafike 2027 yo tendi samangire kampeni mpira ndi chinthu chimangobwesa chisangalalo munena chimakhala kumudwa likaona tikaona mpira chiti masangalalo ndezi zambika zisapitirire chinya sisambiri ya mpira mziko muno mova amene amatipanga sponsor mpirawo nda FDH ndi amene akanazoti ife tachokusethanizo lathuli ndeti zozoti kuamba national team yazimayi including iyi imene mayambika zanayi nantengwanji tizitani ngati fa Malawi pasi moto pamwamba moto tipulumukirako atiganizireko usaloyendali chonde kupirako tithokoze amadera ku Kasungu kuti nanu munabwera kulankhula maganizo anu mukhale kopambana through what my brother is doing by FCC Final Control Center mukutha kuona makalata ndi amene nditha kumachita udutsa bwinobwino Hobson Kambeta ndi amene nditha kuchita mani our FCC kuti nanonso mukhale chithunzithunzi mwina kalata simunathe kuziwerenga zomwe adutsa bwinobwino pa screen pano bwinobwino kumaona kuti ayi panali press briefing kuchokera ndithu kwa ahaiya kumaonekanso nkhope yawo bwinobwino kuti anali ndi press briefing imene adafotokozako zina za zosamwitsa zomwe zidachitika tipite kumva maganizo anzika kuti kodi akutinji pa nkhani imeneyi mwaswerako bwanji pa line apa tikudziwe dzina lanu mwaswera bwanji ikuombana kwambiri
mafoni zachuluka ndio kuti ukayankha ndi kuti ukweze pena pa kuti makwezera pena pache kuti muzimveka patali ndiye pamenepo ndi kuti foni ija kuyankha mwachangu zatheka. Mwasula bwanji pa line apa bwana wala amene ndio zativuta mmene zimatuvutira pena. Mwasula bwanji awa titizemveraso ku TV kunyumba. Mwasula bwanji awa sasa kuveka tole na mwasula bwanji network itu mene. Yes, mwasula bwanji. Yes bwana, mwasula ndaswera muli live pa Lunta Television. Dzina lanu tikudziweni nkhani tukambira nazi kuti sazachitikenso tiloze ndani chala amene wapangisa zimenezi mu stadium kuti mwina tizikambirana nkhanizi makwalalamo. Ineyo ndimanganga ndithakungolera bezo kuti pena pake asomo ndi afamu zinthu zawo saziyendesa bwino. Chifukwa tingonena kuti likulu la somo kuti limbachiri si zinthu zambiri nkhati kumbali yanga ndimachoza kuti zili kuplanta ya kumweko ndiye tinene kuti mene inathera asipaliti yake chacho iwo samadziwa ndithu kuti pamalopo panaonongeka nkhati akufuna kuti chaka chinocho akakamize kuti mpira uziseweredwa pamalopo kuli bwino angupanga njira yokuti masapota asamapite mwina mapuleya okhawo azikasewera chifukwa chinthu chija chinatha ngati nkuphatira pheri mapuleya omwe chisapheri masapota chizibweretsa vuto lalikulu mdziko muno kutengera limene zinthu zili pamalopo panaonongeka pamene waja chinthu chija chakalekale chakalekale chinthu chija chinatha tivomerezera muzu chinatha kuti kuplanta magrawundi chimavuta zitande aboma kufuwa ground ija ndila boma anakaisesa sumwina mkungu panga kaya alikhoza lomwelo kayapeza malo ena kuona kuti zinthu zozikale zolongosoka chifukwa kwafene ndoni muone kulilongo kuno kuna chisivu ena zapoira nthena yake anapatseka pamalopo ati anapakhoza kena kumasewera anamba sukusewera aposo pomwe apapo pezeka zokuti pamuzi pachimavuta ndijani kuti pakhozedwe magalaundi ambiri timaona amatsekedwa amakhozedwa kumakhozeka zokuti galaundi laka muzi silikhozedwa chimavuta ndijani chikhaleni chinthu chonse ndichaboma funso limenelo oyankha akhoza kudziwa kuti ayankhe thokoze kumva maganizo anu mwati kodi chimavuta ndijani ngokonza stadium ifeso zimatidabwisa pamenepo kuti chimavuta ndijani chifukwa magalaundi ena ang'onoang'onowa tizivuta kukhoza atatipa kuti paonongeka pamapezedwa pamapita nthawi monga nkhatapopa kuti magalaundi ena atsekedwa akhazikaya timafuza kuti kunzuzu watsekedwa galaundi pamene atsekedwa tiona pompano akhoza amene ziti season yachiwiri timva zoti pakuseweredwa pomwe kamuzu stadium inatha kalikali timamva zoti ayi chimalowa anthu siste chakuti mwakuti ayi apa yafika mwakuti nthawi yonse amalika kukhoza chinthu chimwanji akufuna kuti anthu tizikatengana ati basi tizimenyana tizikhala ngati zija zachitika zichi inakakechita zachitika zidatakhalira mwina chiliche mchimodzi mwina chathanzo pamene natasapa ndi chiganizo choti akhoze ground ija mwina kapena zomwe amafuna kapena afamunda yasomo chifukwa zinthu zija sikuti tinene kuti futo ndi asolomo kanda afamu tisaloze chala munthu umodzi anthu achanda amodzi wina sangapangise masewero wina usadziwa ayi zamalifalili anthu ajakudziwa zonse zijazo zoti anachita kupanga zimene zoti anachita ukapirana zimene anachita kupanga zimene zifana pange bwinayo chabwino ayi tikuyamikireni kuti mwalankhulako maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana iko mukwambiri nanso chimodzimodzi koma sesa zikhoze chinthu ija kaya chikhala zaka ziwiri ikukhozedwa kaya zaka zitatu koma chikhozedwe chinatha zimene chabwino chinatha limene icho amenewa abwereza kangangati akuti chidatha chikamuzu stadium chidatha malephera kukonza ifa chani akuti munachita kupangana kuseriko msati kusitsa ifa Malawi akutero kulankhula kwawo iwowa ati mmadziwana solongo komanso kufapo chakuti maganizo anzika mwaswera bwanji pitirira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji ndaswera iwanikireni foni mumveka patali lanu dzina kumene mwatimbira kuno kumatimbira ajana ndemangambi yotani pa Kamuzu Stadium saga imene yachitika last Saturday landa difunso kodi ndalama zimene alikira anthuwo abwezera sikuabwera kumene kwa Malawi chifukwa chonena kuti matransport anatuwa ena machokera kubango ena kuti omuonera kukireka ukuko ndiye kuti alikiranso pageti ndiye ndalama zimene apanga pamene popo zatita kuti Malawi sanabereke pamene popo
kulanga ndimelero zikomo tathokoza mkhalendo usokopambana zikomo abera kuti kupepesa kukumveka koma nkhani za ndalama za anthu mukuziyendetsa bwanji kumeneko sikwabera Malawi amene wandithoka mukadalipomba kodi abezere apamuoti asuko abezere akudrama zawo kana amene kuti drama zile zapezeka ndi mamiliyoni angati chabwino tathokoza kumva maganizo ano zikomo ya ndinati kuganiza ngadacho tsapo sedzo ali pomwepa kwaswera bwanji pa line ndasama sopanja maka bambo anga ndaswera ndikuti tafika madzulo ano ndi manga yanu timafuna tadziwa kuti zachitikazi anthu akambirana sibwino tongokhala chete ngati television osopatsate mwayi kuti timve maganizo ano mukatero ndikukhala chete konso kutanthauza kuti ndikuti feso mwatitaya kwa inu ndamene muli khomo njira imene ena apete maperekako maganizo ngati mbali imodzi ya zika za Malaimo ndamva kulemekezeka ndipo ndakuyamikirani kwambiri koteroko mudzamba kunena kuti ayi tizisonkha limodzi kuluntha kuoneka ngati maluzi alowa tidzachita nawo zimenezo chifukwa chinthu ichi kutithandiza ndi khalo limene lipatsa mwayi kuti peri zikhala ni nthawi yopereka maganizo ku mtundu wa Malawi apa ndiye mungoyamba kusonkha pang'ono ndi aziwisa mabwana kuti anasonkha mwakuti inayi ndazionanso nane kuzipepesa basi ndimene ndanganani ndi makabwaji timve maganizo ano mwafika ku Nsanje pano pa Nsanje boma ineyo Mr. Alik Yohane nadandaula kwambiri kuti programu indaipeza cha kumaperopeto koma ndakafunitsitsa kuti mwina anthu ena ndizize maganizo amene apereka kwa nkhani yayikulu komabe kuti ndapatsidwa mwayi kuti ndiyankhule ndiyamike Mulungu teroni wawa ku Nsanje timve maganizo ano chabwino nkhani iyi ndiyankhule gawo limodzi limene ndiona ngati kuti ndingotsindika chifukwa ena mwa anthu amene akulankhula ma social media pena pake ndiona ngati akulankhula chifukwa akwiya zikutero koma ndiona ngati kuti pokoza zinthu tisangokwiya koma tikhale bwinobwino tiunika kenako tipereke maganizo amene akhale constructive asati kuononganso ayi tithandizeni madzulo ano kuti mwina tiwongoke motero maganizo anga ndonena kuti nkhani yonse ija ndaitsatira sindimafuna ndiyankhulepo kwinako pa social media palibe comment imene ndayika ndimafuna ndimvetsetse kenako ndione kuti ndichidalakwika ndi chani chapangitsa kuti mbuzi zituluke pavunda khola ndi pasi ndi pamapeto pake ndaona kunena kuti vuto ndi sulomu ndiponso apatisa mankhule kuti ayi vuto ndi onse famo ayi vuto ndi fewo chani nkhani yayikulu ndiyafuna kunena kuti sulomu iyoyo inayika kusamva inatseka makutu mwa ine ndine munthu mmodzi amene ndimamvera sports ndine munthu mmodzi amene ndimatsata mpira moti ndilankhula pano gemu inadandalana kwambiri fana chokwa kuno Nsanje mafura akufurawa kupita ku Blanda kuti ndikaona gemu ndikubwera chimanja ndiye ndimatero ndinene kuti ndisankhule ifurira kwiya kapena kuti ndinonga ndalama kumene kuti amaso ndinonga transport ayi koma ndiyankhule mpirina kuti nanga mawa tikamayenda chitsogolo tiyende bwanji nkhani yayikulu ndionena kuti mukaimvetsetsa sulomu ine famu ija amene yanenera press briefing yawo amene ndafotokozera muja ine ndikugwira nawo 100% aliyense ali ngawo lake limene adapatsidwa mukamuona Fridu yauja anaenda kotero kunena kuti inetu mukhoza kundidandaula mukhoza kundiloza chala chifukwa ndine wamkulu koma ndili nthambi zimene ndaziyenereza zizigwira ntchito mwachitsanzo ananena kuti pali bungwe limene amati FIB imene imanena kuti Football Independent Board I think imene mangana zama ground mundu uchafotokoza bwino kunena kuti adayendera mu nthawi iyi ndikunena kuti ground isili bwino ena ndakalankhula kunena kuti nanga popeza fixed ali yoruka kale monga amene anakusira pita fode oyanga bwino kunena kuti fixed kuno ku Malawi imatuluka koma sikala ndi ma ground kotero kuti ifeyo pa nthawi imene sindakanena kuti ayi matuluka fixed mufulumira kapena matuluka fixed yakalonga ndi maita wandazi mufulumira ground lakuti sili bwino ayi koma nkhani kunena kuti fixed ikatuluka timadziwa kuti ground timu iliyonse timakhala ndi ground number A ndi alternative kuti zere zakuti apa tikozopita kuti ndipo mundu uja anapitiriza kufotokoza kunena kuti masponsor komanso wanderers akuonera kuti anali ready kupita kuzomba amene ku should be zomba imene ndali ngati alternative ground ya maita wanderers ndezioneka ngati kunena kuti afamu pena pake anthu akuona ngati kuti mwina panali kulekelera kapena afamu pena pake amadziwapo kanthu koma nkhani yayikulu inayonena kuti pamene munthu wampanga delegate ndigwireni ntchito iyi sofunika sokhale pansana pake kuti izi sitipanga chonchi timapanga chonchi ayi koma nkhani kunena kuti pamene kuone kuti akuphotchola ndimene munthu amanena kuti titumiza kalata nthawi kuti tidatumiza kalata nthawi kuti tidatumiza press statement nthawi kuti iyo dzudzula kuti koma ngakhale timaseka kukuloza kuti apita apa pali izi kuti mwazindikira bwanji nawo popeza zinthu zimayenda choncho mwandale ndali choncho koma kenaka sulomu akuoneka akanenemeza nkhanga pamwala ndipo ndine mboni kuti ine ndifika kuti ndilibe mtima ndipite ku Blantyre nkhani inayonena kuti mawa loweruka I mean it should be yes loweruka pa Zodiac program ya Zodiac ya Sunrise Malawi sampanda adankhulana ndi mmodzi amene Gilbert Madawa wa ku Sulomu kunena kuti kodi muti anthu aloere kuti musa ombanitsa ndiri anthu tankhulana chinthu chimodzi choti anthu adziwe kuti masanawo anthu atize kolowa
Gilbert Mitawa adatsindika nkunena kuti uja ndi mkulu wanga ndi mbale wanga takambirana chilichonse chili bwino anapepuka mu stadium. Kenaka akukana kunena kuti izizi sizinakalepo tusonyeza kunena kuti amene likozo waloza jala ndipo akuyenera kusintha amene likozo waloza jala ndipo ngati nkutika kusintha likoza kusintha ndithu tikepo anthu ena ndi Asulomu amene anatseka makutu anayikada lalipo kwa makutu kuti anthu akapezeke kuti mene kujasola tengo ogwira. Chabwino. Ndiye mafuna nyankuye moti ngomalizirako kuti nkhawa zonse zimene anthu akuyankhula nkhawa zonse zimene anthu zapangitsa kuti mwina azinyoza pa social media anthu azinyoza ya kumene kuja nkhawa nkunena kuti anthu ajala yaruza matransport mafuna pamaliye sakudziwa akuta anthu anauza ndalama kumene kuja kupereka kuti ionere mpira nawo akapezeka kuti mene kuja kubwera chimanjamanja ndikudziwa kuti Asulomu ndi famu akhala pansi nkuona kuti ndalama zilizibweza bwanji komanso akhala pansi nkuona kuti kuliko amene ndi sponsor timpanga konvinsi bwanji kuti abwerere pamenepo ndodakati kuti mwina ifeso ngati Malawi popeza aliyesa Malawi tingothandizana kuti awawa AFDH tiapemphe kuti abwerere ngakhale kuti ena kulankhula mosakhala sobwino ayi awabwera kuoneka kuti popeza ndalama zawokote moti munthu aliyense pachilechito cholakwika amayankhula mwali mawashozi nikupira kuti AFDH inalankhulazo ifoti inakwiya ndipo anthu aja awononga ndalama ukapanga zinthu zawo pene zikukonzekera kuti mapawo ukhale wabwino. Chabwino. So pera lisamanguye mungu kuti popeza ndakwiya popeza ndine wati mwakuti popeza lizili chonchi mkungu alankhula mofuna kuononga sikupitiriza kuononga zinthu pamene zinthu zikalakwika ndaizoti tiye ndipeze njira kukambirana konena kuti kodi mmene zakhalirapo kodi tichimangaso bwanji chinthu ichi soti chine chitsogolo ndimaona ngati kuti mwera Asulomu pokhala mwana wa famu pena azimva malangizo amene wamkulu akupereka pena kholo akupereka. Chabwino. Mbali ina ndionena kuti AFDH sote apemphe kunena kuti mwina akhale pansi nkuunikira kuno bwino kenako popeza iwo ndi Amalawi azathu kale iwo ndi mbali imodzi yachita Malawi mwina atikomere mtima popeza kuti dziwa kale kuti mmaganizo athu ndaizena amatha kupotoka tiyende nawo limodzi koma kuti pena pake kuti atitayeso chonchi zikhala ngati kuti mena anabwera kudzankhawesa zinthu koma ine ndikukhulupirira kuti iwonso akudziwa kuti ife Amalawi ndikudziwa kuti chimene chachitika sichoona ndipo tiyende chitsogolo kuti mpira wathu upite patsogolo. Tikuthokozeni Bambo Yohane kuchoka ku Msanje kuti mwatero kuti ayi Asulomu akuonetsa kuti adatseka mkhutu kusava zili ngati mmene akozochitira mkazi wanga amene mkazi wanu kunena kuti ayi ndiyo izizi atenda kubwera wasakudya sitani sindani bono musapikeso ndio izipikanizi iye apezeka kupika zomweso munenda akabwera mkutamikira ndio zimenezo tibuleme mbambo kapena tibuleme upikani pamenepo ndi palifonso nkhani ndi Asulomu ndipo mwina wake Asulomu avomereza kuti izooneka ngati kuti tinalakwitsa ndipo tikupepesa ine ndikuwe kuti mwina famu popeza ndikolo lingokhala pansi nkuona kuti anawa kuti awalangize motani kuti zisadzachitikenso ndipo kenapo apatse zilango zoyenera kuti nawo sadziwe kuti tinalakwa ndipo zotsatira zake ndi zimenezi pakhale mpaka zilango nkhani imeneyi ndipo kupanda uweta zilango ndichi bwanacho chifukwa ngakhale Baibulo linena kuti kholo lokonda mwana wake limapereka zilango popeza kuchilangocho ndi chimene chimongola mwana kuti ichi ndikadzabwerezanso zotsatira zake nzomwechi ndero mwana kuti azikumbukira chilangochi kuti mwina mawa nimkuti adzaope kuchitaso chinthu chomwecho so chilango chikufunika ndithu ngati chilango sichibwera ndikuti mawu onena kuti uyu ndi mkulu wanga mawu onena kuti uyu ndi mbale wanga timapana ameneyo namene kuzatiwononga ndi ndibwino osewachoke ngati chilango sichibwera osewachoke dziko lino sila munthu dziko lino si munthu wa munthu. Wow. Tathokoza kumva maganizo anu khalidwe sikopambana. Zikomo akuti ngati sipabwera chilango osewachoke chifukwa chibwana chipitirira. Anyway, tipitirire kumva maganizo anzika mwasula bwanji pa line apa. Ndaswera mumveka pansi kwambiri tawandikirani yanu foni. Hello. Pamene kundeze kumveka tidziwe dzina lanu komanso comment yanu ndiyotani pamomwe zakhalira faza khudza wina aliyense nangasi za dziko izi. Mumvekaso pansi muziwandikira foniyo kuti muziyankhulani mphamvu. Izizi zizaende bwino andizatuza wina aliyense amene amasata mpira mawe wanthu kwanga chimene kwa kwambiri ndinkulirano akulirana mtima akwera mtima afa udasulo maganizo chenje fwa chani mufuwa mwamenya ni chani noti kwamenyaniza koma anthuwo masetre mpira mema ndinapira mauziwa ndakupanga for wingomenda chonchi andi moja kapanga program ya mpira anthu zonsezo mapolisi ampira madziwa kuti ndiwo makhala chonchi zimakhala chonchi moja apanga za kuti bosiri bwino ena wa madziwa koma ndiyasikunyani mapanga zina wake zinthu mazina izikomene yedu kuona ngati anthuwa kwambiri ndakwa mchimkulirano chabwino ndatikwendeka kunosola mpira mawembo ndikutsata silikali edi mpirauka kusokonera chabwino ndikuona ngati moto kali kati moto muzake mwazi anasisa moto awena achiso mozi maka kwenda kudeka kukaziza kautantauza yani chabwino andi ngati adono ngati anthu afabu yaso ajazakira yamarangiza kuti anthu amarangiza kutani ukundimva bwana ndikumvani mukutero
tuka jala kizana mangisa tisha fatu ya kwa ndukula na nzima ali nsa funa oneko daise kwa nkuru papo ndiye kusomo kwa nkuru yese kiso ndiye nkuru ali nsa kala daise kwa nkuru nsa kula wangu matanda ni nasiku kabe nyetinga ene tukuthokozeni chikumbuseni dzina lija kumwatimbira ine ndi kutalile gama kuno kumsanje kubangula mukhale ndoseko wabwino kubangula komanso naye wala point imozi bwana nawo plantata STO wasatanzeso kunyanyala yayi mukundiva bwana ndikumvani mukuti asakajachene muzaka za mbili majilika mablanda asa manyanyala asatanzeso akanyanyasa wanisakuti fati imafuna kugamba ndi wonders fati mtandao no banki mwenake ndi jumping ngachita sina kali fati imafuna kugamba ndi wonders ina zanyaka akatengezo asatanzeso support hapo yakanyanyale hapo way forward sikabo akanyanyasa ndi tasia ale kafu picture iba kwa hapo ndio sababu bila kusaidika banki azibanga phone ndani kwa dozi ya kula mazima chikuyamikireni kuti mwafotokozaso kuti a sponsor mtima pansi asanyanyale asaonetse kukwiya asaonetse kukhumudwa makamaka TNM mwayi zindikira kuti yakhala zaka zonsezi kunali zosamwitsa apaso zosamwitsa angopitikirabe utathokoza kukhala mukhalendonso kwabwino kupitirira kumva maganizo anzika tili nthawi yochepa tsopano kuti tisonkhera muchipano about 10 minutes maswera bwanji bwana ndaswera lero tikumva maganizo ku nkhani imene yachitika ku stadium Saturday timamva maganizo ku nkhani zambiri we want to focus pa zimenezi munazitsatira bwanji mungaloze ndani chala kuti tifuna kuti wina pamenepa timgwire kuti iwe ndi amene wapangitsa zonsezo usazapangezo bwana mumvera wairesi itsitseni kuti zimvana okay apapa ndakuchoka kuli wairesi echabwino please pereka maganizo anu dzina lanu kwa matimbira ineyo ndichikwa mublanta bwana chire chabwino zomwe zachitika Saturdays ndizokhumudwitsa zonse ndazisatira bwino komano ineyo maganizo anga ndikuloza chala afamu chifukwa chani afamu ndikuloza chala afamu kuti programu nseja amadziwa ndithu kuti anthu asulumo monga banja limodzi afunisa kuti mpira umenyedwe ndipo mpaka anduna anafika ndithu amadziwa zonsezo onse malifali onse anawuzidwa kuti mpira ulipo so pano afa munga president ahaya anaona zimenezozo anaona kuti monga mmene analesera kuti county sili bwino sibwinonso kuti mpiraso umenyedwe ya ndere anthu anayenera kugambirana before Saturday kugambirana modeka bwino kuti monse amabanja limodzi koma afa analephera kukomana ajense amambopanga maganizo ake komwe akupita chomvesa chisoni chonena kuti akuti anduna ifa pressing ya zulu ya Mount Soji ndayimvera ineyonso chabwino mpaka anduna anawuza kuti mpira ulipo Saturday president ayanena kuti akuti anavomereza koma kumapeto anena kuti koma ground tili bwino anavomereza kuti okay chabwino anduna koma ground sili bwino analekeza bati sanapitirize kusindika mogwira mtima kuti ground sili bwino mpira usamenyedwe anatinaso oka pakamwa pawo msulo pa press briefing yawo kuti anakwanisa kuimbira malifali kuna kuti ground ngakhale pali dokusoni mpira umenyedwe koma ground sili bwino mwaona pamenepe kusoza kuti afamu anatenga mphamvu zati inde ndi akulu ndi iwo ndi nsonga amanena kuti nsonga ili pansi iwo kapitali akulu inde ndi zona koma pa programu yokhayi akananena kuti agonja afamu asiye mpira umenyedwe pambuyo azakambano mfundo zawo zokuti sinachite bwino tena ndi kuti kusegula maketi anthu nkwawona nkumalipira mpita kumalipira anduna ndikuchoka kukiruka amakabwino kubwera kublantaya onse okhuzidwa akuluakulu ise masapoti ali nayo zinautaununga ndalama atu Saturday kodi ndalama zatuzi apanganazo bwanji
kukangana kwa iwo anthu awiri kwapangisa kuti dziko lonse lipinjike. Akakangana anthu awiri apa kudasumo kuza dziko. Komanso maona sponsor naisokundwa maona ino ikineyo ndikuoza cha afamu. Chifukwa president yao panali anayepakisa president yatu akaheti mafuso tusema kwero anakufusa anthu abiri okha. Pamene bata atulakana mafuso ambiri kuti afunse koma akangati kuti achingira afanali mpata udali ofusa mafuso. Tuone ineyo maganizo anga afa arabisa kwambiri moyo wefuso wako moyo wa amati udeka udeka utaswa bwino. So chimeti gwire ncha kuti famu yalakwa chifukwa sadalole mpira uchitike kuti zokambirana zikhale after mpira. Ndiye kulamba. Yeah, very good. Yes. Tathokoza kumva maganizo anu. Ndithu akuyakudalise. Ziko makombere. Zikomo. Nditira kumva maganizo amzika tawi ndi tamanga mwena 7 minutes kato fumuka muli ndi 1 minute wina aliyense kumapedoku tichita changu mwaswera bwanji. Aswera kuno kaino. Bwana ndaswera lano dzina komanso ndemanga yanu program ino. Mungatiro olembesa chule dzina. Mulibe palibe vuto lilonse perekani maganizo anu. Zikomo kwambiri. Nkhani imene iyi mukayifatsa ndikuyiona muyang'ane kumbali yonena kuti famu sinalakwe. Chifukwa chonena kuti zaka zambiri za mpira wathu wa Malawi takhala tikumathetsa masitandadi a mpira wathu. Ndiye zimatengi zimafunika kutengera wina wake kuti china lake adzadzuke ndikunena kuti masitandadi amene timaphwanya ku Malawi kuno nthawi yakwana yokuti tiyambe kuwalondoloza. Chifukwa timakhala tikudandaula kuti timu yathu ya Flames sikuchita bwino, matimu ena onse sakuchita bwino akapita kapanga compete ndi matimu ena. Vuto lalikulu limakhala kuloko masitandadi athu timangowaphwanya. Vuto ili la stadium ya Kamuzu Stadium linachokera kutali. Adi zaka zonsezi famu imadikayika kunena kuti ya stadium ija pasamenyedwe mpira koma zabwera ndali ngati zimene zinachitika pakati izi kenako mastandard aja ndikuwaphwanyaso kuti aitiyeni basi tikamenye kumpira. So apapa anthu ngati tili nzika zokunda dziko lathu tisadani ndi famu chifukwa famu yapanga yabweresa njira zonena kuti tikonze mpira wathu. Ngati munthu ali nzika ya dziko labwino lomwe akufunira kuti dziko lathu lipite patsogolo akuyenera asangalali chifukwa chokuti wina wake wakwanisa kuyima owerera na kuti enough is enough. Zoyipa zomwe takhala tikuononga zija TNDC tiyambe kulondola njira zabwino. Uthenga upita kwa Sulomu ineyo kukhala nzika ya dziko lathu lino ndikuona ngati Sulomu ija ingothetsedwa chifukwa mukati muone kuli National Division League. League imene ikuyenda bwino upanda kabunge ngati ka Sulomu. Chovuta ndi chani kuti famu iziyendesa Super League mayoka. Chifukwa tukanopa Sulomu ija yangokhala ngati nthambi yandali kumpirako. Ndiye kuti wina akafuna kuti akalowe kufamu kuti akatenge udindo akuyenera aduse ku Sulomu. Chifukwa mukumapeza kuti Sulomu ija nthawi zambiri kungogwiritsidwa ntchito ngati yandali. Komanso ndalama zijatolera zijabwezera inyayi. Anthu amene anapita kuonera mpira apange njira yoti abwezera. Palibepo chochoona palibepo chilungamo chonena kuti munayika game ngena ku game ija yakanika ndiye mukatenge ndalama ndikugawana kumene kuchato ndi kwalakwira Malawi kumene. Azokamba ndi zambiri kumabe kuti ndi nthawi kuti yakulitirekere kuno. Titokoze mukhale ndi usiku wopambana apa panga. Zikomo kwambiri. Utero kuti ndalama mbweze famu ilo wali nayo vuto nkuona kwawo asanthula kuti kusulo muli ndi vuto umenewo. Chabwino kupitirira kumva maganizo anzika about 2 minutes or 3 we are closing the program. Mwaswera bwanji? Ndasweratu kuti tafika kuti madzulo ano chikalata chimene chodutsacho chopepesa ndi kuti kumeneko. Ajuwawo tachitani nanu pang'ono nkhaniyi mwayitsatira bwanji? Nkhani ndaitsata bwino kwambiri komanso ndamvetsa makomenti amene akazabanzanga. Timveso mbali ano. Ine mbali yanga ndibulema mbali zonse ziwiri. Chabwino chifukwa chani mukuwayika onse pa malo pawo chifukwa chani? Chimene ngathokunena kuti tisangoyang'ana mbali imodzi koma tiyang'ane mbali zonse ziwiri. Go ahead please.
ndayambirira kunena kuti ndiyambira kufamuko sikale posa jeda pakisitero kundiyetu paka muzisitediamu komwepa ndipo kumenyedwa kasiteroyo kane yokudzana kunena kuti kumbali za umoyo matoilet ndi madzi paka muzisitediamu sipali bwino khali zisipakati masiziwa kale lero tukokamba za kuti tikwamba sukuja ndi subaliti yathu tiyeni amene tikuyenza kuti pamuzisitiri bwino chifukwa chonena kuti pali zinthu zina zimene zikuona kuti sizili bwino yes ndizoonadi atayendera pamanja pamasitedium onse zinapezeka muzisitediamu wabwera nankhaka komanso kuja kumsuzu kuti ground adana amene wasali bwino pamene finisha ya magemu onse inatuka onena kuti kutsekula kwa lonchi soyo zili itsekweza paka muzisitediamu chimene kunena kuti ndalonse zalasosa akhawiriwa asulo mundi afamu sali panali alipowoza anthe ofisi yawo ndimodzi panali pechifukwaso chomalembera kalata asulo mukumalembera afamu kweneneso anjeni kumalembera kalata asulo anthu awa ndi mwana ndi bambo wake zimangofunika wina choka ofesi lukamvetsetsana zikuonetsa kunena kuti zifuzi zalowa ndale chimene tikuyang'ana tsopano kumuyang'ana maudindo athu kutsogoloko kuona choncho ndikuona choncho kumene komanso ndale zathu zezikoso zikulowaso muti kodi zikulowaso mmenemonso mukutitengera kwina hayi ndisinokutengerani kwina ndimene timakhalira dzikoli kwambiri chabwino ndakumbutsa haiya kunena kuti iwo asakhale ngati leroli akukhoza kodi nthawi imene wali paudindo omwewu sadakane kwakana president afamu ali aunjenaja aona nyamirandu kunena kuti sinokuchotsa mpira wa bulesi lowatrazi dabesera paka muzisitediamu popo akunena kuti ground silili bwino zinachitika zimenezi zinachitika zimenezi chazo udindo ali kunjena haiya omwewo ali kunjena kusulo lero lechafuta sosiyani mwana woyema amene adaimana pampando kusulo mukomweko mkunjeni kutenga mpando mmene uja lero mwana womwe uja akunena saunena kuti sindikuchotsa gemu iyi kupanga lonjiya paka muzisitediamu lipangira pomwepa anakane kungo kunetsetsana ngati mwana wawonso limene pake iwonso zimene azichita kumbuyoko akuluakulu timaona zinthuzimu mmene amakozera pa muzisitediamu timaona kumatoilet kujako timaona akukoza majani zokhudzana za madzi timaona zimene pokhudzana mapuleya pajapo ndi maofficials ena amene amakozakoza pamene pajapo ungomenya gemu imodzi yokha ndekuti haiya basi ndikuti ndinowo watha zimene zikuonetsa ndokuti anthu akulolera adakulibe chifukwa choti akuyang'ana maudinda zisako zimene zikubwera kutsogoloko zinaseseso asulo muso nawo andakatha kuzichepetsa pamwe ngati kwa bambo wangu ahaiya popeza mani ndikutera kuti ground silili bwino tikani tingatha kulolera kufi zimene zimasikasokozozapo limene kumonesa limene pamene ngati dero tinatasa pomugina kuti awatasasine ali amene adadikishiko tikasasa tikukuzombakoso sikuli bwino mwene tinacho kunangisa kunesa kuti aja zimene sililimo mpira usamenyezi kabangakunakiza tipite kuja kupiko kwakuja kumene kutasokota chitika zola kwita kuja kuti amabagira luchi somaliki yathu zifuna zimene zizikuloveza kabali zose ziwili ati tisafuna kunena kuti asulo kudala kwita yokuti asulomu zimene iwowo akudziwa kunena kuti ziwathandiza nawota haliya ababe zimene amachita seyo akudee zimene zowakufundezileyo kumasakana tukumbula matibakaso zinthu zolakwika chiyamikire onsewo achitisamanyasisikosa timaona pazithuza akukambira ngata anduna pathe imene japira ujawa baje mabule akuthamanga ngati mujamu kusonyezera akulu amene amakambira napo zinthu zina zake likhale phunziro kunena kuti ngati dziko lisasachitike sokhalidwe ngati limene lili komanso chisamanyasisikosa wononga ndalama zambirimbiri kumaika zinthu zambirimbiri kukonzekera pamene pajapo lero titikalankho chichiwa cholakwika nkumanena kuti popeza sikosa amasapota wadrazi ndipo tichimwe awoyalethereka nkona chonse zikuja achonse ndalama zonse ndi mwana wokulu kwambiri zedi amalawi tizoonani zinthu zina munthu wina amene wachita kuchene wachita zazikulu kunoku kufamu kumeko mesa anakulira tena anakulira basi imene anachona timulera akumanyada nayo kumaenda nayo ndechene ndiokoyo
na ajisotera ndatiposa omwewo kwazimayi kuti atiposa omwewo sonse tusira tikamafuna kulankhula tiziyang'ana zimene kwina akauti kutsogolo tisanguyang'ana zizokha koma tiyang'ane zimene zachitika kumbuyoku kotokoti munthu amene wononga ndalama zambiri zochuluka mochuluka bwanji so mwachinoye ndimonena kuti mbali zonse anthu awawa ndiwola kuika ikwatichisa manyazi ngati kuno kupepesako palipese chifukwa wina atikakamba kwa hayi ndikuzindanisa kuti atapanga hiyalingi kapena ndipasa discipline palipese discipline iliyonse koma onsewo akhale basi nkupepesa ku mtundu wa malawi kuti ngati dziko techita manyazi chine bwino mbali zonse ziwiri mwina tayimira pamenepo. Usiku wabwino mwamalizanso kulankhula programu ino makamaka kusokera ku Kasungu Bambo Joao. Mukhale ndi usiku wabwino. Ndatokoza ambuya kudalitseni usiku wabwino ndithu zikomo kwambiri apera ndithu kumaliza program fanya nthawi pepese yochuluka amene akuyimba kuyesesa kugogoda program imene yathera pamenepa kwa lero timafuatira mva chifukwa zikuyenda kwambiri masamba a mchezo komanso anthu akumakambirana pena kumaona kuti kumawabala sanjinga sagunda anthu nkhani yake mwakamba nkhani ya Saturday. So wanted to hear a feedback from the general public kuti mwatani komanso muganiza motani zimene tazipeza program ino mwachidule Solom ndiolakwa kula mtima kuderera zimene iwo adauzidwa kuti musachite komanso famu yalozidwanso chala kuti ingakhale kuti nayonso ikuoneka kuti ndikholo koma mkadango alolera kuti tateni kusewere mpirawo koma tikhalanso tikukambirana immediately after mpirawo ukatha muoneka kuti simukumva. So ena bakirako famu kunena kuti ayi awawo atu alibe vuto lililonse alibe chimo lina lililonse pakanthawi yakafwa ananena mbali yawo kusamva kunali kwa mbali naye koma sponsor wapemphedwa kuti ayi apitirire chonde kumenekwa kuti musanyanyale amalawa kugwada kupempha kuti mpitirize ntchito yabwino kuti masewero ampira apitirire mdziko muno. Komabe nanga tingoisiya choncho anenatu ena kuti makobiri awo analipira kuja akhala bwanji ilo likhale funso kupita ku iwo amene amayendesa za masewero akuti ndalama zawo adalipira mafuta kulibe mdziko muno kumakhala mafuta ovutikira zambirimbiri zachitika anthu adayesetsa kukaona mpira kuti kodi pakhamu stadium zikhala bwanji ine yomwe angotenga ndalama nkuponya mthumba kugawana akuganiza choncho kuti magawana ndalama zawo amalawi akuzifuna zikhala mwa mtundu wanji. Comment yanga ndingonena kuti tilibe izi zimene amalawi alankhula bwanji. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.